Me pasó una vez que grabé a mi esposo roncando, ¿verdad? 3 de la mañana. La primera vez que lo grabé roncando, porque después ya no me importaba, pero la primera vez lo grabo roncando y yo digo, este hombre, o sea, es en serio, o sea, parece una máquina de cortar grama. Claro. Y entonces lo subo a las 2 de la mañana y entonces empieza a ir bien viral y yo decía, esto me va a costar una pelea cuando se levante. Bueno, él no ve ni mi página, él no ve los videos, a lo mejor ni se entera, pero entonces si un amigo se lo envía y no sé qué, y no me podía dormir, entonces 4 de la mañana me levanto, ya eso iba volado y no sé qué, y dije, lo voy a borrar, ¡pam! Lo borro, ok, bueno, ya me siento mejor. Entonces la mañana siguiente le confieso, o sea, como si fuera un sacerdote, le digo, mira, te tengo que confesar que yo subí esto y te puse a roncar. Ay, a mí no importa. Ah, pues lo vuelvo a subir.